videonun konusu da terapide AFO ile mi çalışmalıyız yoksa AFO'suz mu sorusunun cevaplarını içermekte. AFO'yu çıkartmalı mısınız terapi sırasında? Benim üslubum çıkartmaktır. Önce çocuğun doğal halini görmeyi arzularım ben terapinin başlangıcında. Çocuğun hareketlerinin, hareket parçalarının birbiriyle uyumunu görmek isterim. Çocuğun kendi bedenine olan adaptasyonunu her parçada görmek isterim. O yüzden benim üslubum çocuğun en saf halidir, en doğal hali. Ben terapilerimde AFO'larını çıkartarak başlarım. Hiç mi AFO ile çalışılmamalı sorusu hemen aklınıza gelebilir. Evet, AFO ile çalışabileceğimiz anlar da vardır. Bunların kriterlerini biraz sonra sıralayacağım. Ama çocuk küçükse, henüz daha hareket geçişleri konusunda tüm beden parçalarına ihtiyaç duyuyor ise, nedir tüm beden parçaları? Bir pozisyondan başka bir pozisyona aktarılır iken, kendimizi transfer ederken, bir zeminden başka bir zemine doğru kendimizi yöneltirken, biz bedenimizin her parçasını birbiriyle kullanırız. Yani el bileğimizi ayak bileğimizle birlikte kullanırız. Bunun içine diz girer, kalça girer, gövde girer. Yani yukarıdan parmak ucuna kadar tüm bedenin alanı ve parçaları birbiriyle ambiyans, dans içerisindedir. Herhangi bir parçayı bu görevden uzak tutmak istemem ben. Herhangi bir parçayı, örneğin ayak bileğini pozisyondan pozisyona ilerlerken ayak bileğini devreden çıkartırsanız, yani hareket sisteminden çıkartırsanız, aslında bu aynı zamanda çocuk için bir bocalama olacaktır. Yani şunu düşünecek çocuk: ayak bileğimi hareket ettirmeden bir yolunu bulmalıyım. Doğal olarak bu durumda çocukta bir defans sistemi oluşturur. Defans sistemi birleşikliktir, sinerjidir, kapanıklıktır. Çünkü daha güçlü durması gerekir yer çekimine karşı ya da hareketi yönetebilmek adına. Sinerjik durmak da çocukların kas uzunluklarında, eklem hareket açıklıklarında azalmaya neden. Bu nedenle tekrar konunun başına döner isem, ben terapilerimde AFO'suz çalışmayı tercih ederim. Çocuğun hareket için tüm beden parçalarını kullanmasını isterim. Ayak bileğini de kullansın, dizini de, kalçasını da, omuzunu da ve çoklu açılarda. Mesela bu da başka bir konu, başka bir videoda anlatırım. Çoklu açılarda hareket çalışmak diye. Tekrar ediyorum. Ben terapilerimde çocuklarla AFO'suz çalışmayı büyük ve büyük oranda genellikle tercih ederim. Hiç AFO kullandığım çocuk olmaz mı terapide? Olur. Eğer basışlarında çok yüksek derecede içe dönüklük var ise, taban basar iken hiçbir şekilde düzenlenemiyor ise, benim el yordamımda bile bu yetmiyor ise, o zaman o taban için ya ayakkabı, ya bir tabanlık ya da küçük supramalleoller dediğim bir ortez desteğiyle hareketin yine ayak bileği açılarını bozmayacak şekilde ortezi, ayakkabıyı, tabanlığı terapilerime dahil ederim. Ama burada bile şunu söyleyeyim: terapinin bir ortasına kadar olan vakitte muhakkak yine çocuğa herhangi bir ayakkabı vesaire, işte tabanlık dokunmadan bir onu şöyle güzel şekillendiririm. Şöyle güzelce bir onunla çalışırım. Yer çekimine karşı artık basma vaktimiz geldi. Yürüme çalışacağız. O zaman tabanın daha güzel basması için küçük minik destekler tercih ederim. Hemen bir soru daha geliyor. Peki hiç mi yüksek ortez, yani şu dizimizin altına kadar olan ortezlerden hiç mi kullanmayız terapide? Bunun da cevabı evet, kullanırım. Bu tarz çocuklarım da var. Fakat bunlar birazcık daha büyümüşlerdir. Bunlar büyümüşlerdir. Kiloları eklemlerinin, kaslarının, kemiklerinin taşıyamayacağı ölçüye gelmiştir. O zaman bir destek, yüksek destek tercih ederim. Ya da benimle uzun yıllar sonra karşılaşmıştır. Yıllarca ortez kullanmıştır. Başka doğal reaksiyonlara çok ama çok uzaklaşmıştır. O zaman da bazen sadece onun alışkanlıklarını
bir anda yok etmemek adına, çocuğu stratejik anlamda bocalatmamak için yine onun kullandığı, ortezleri de kullandığım durumlar olur. Bunlar istisna durumlar yalnız. Genellikle sürecin en başından beri gelen, yani küçük yaşlardan gelen yolculukta ben ortez konusunda, ortez desteği konusunda biraz daha farklı bir bakış açısı sergiliyorum. Klasik, her çocukta aynı reçetevari yolları tercih etmiyorum. Benim için çocuğun doğal hali, kendi biyolojik halin hareketlenmesi çok önemli. Destek gerektiği yerde evet tabii ki verilir ama terapi platformunda çocuk kendi bedeninin her noktasını hissedebilmeli. Biz o yüzden varız. Biz o yüzden terapi sahasını açıyoruz. Ellerimiz, bedenimiz, materyallerimiz bu yüzden var. Çocuk doğal bedeniyle, doğal hareketleriyle karşılaşsın, buluşsun. Bu aynı zamanda bir travma çözümüdür arkadaşlar. Bu kısmı terapistler için söylüyorum. Özel gereksinimlilik durumu çocuğun, bebeğin bir sürede, yaşam süresinin bir vaktinde aslında bir travma yaşaması nedeniyle oluşan çocukların, bebeklerin, gençlerin bedenlerine yaklaşamama, bedenleriyle barışamama halini de peşinde getirir. Yani olaya lütfen sadece mekanik anlamda, kas gücü anlamında, beden dizilimi anlamında bakmayın. Bizim işimizin elbette büyük bir oranında mekanizmalar var. Fakat daha büyük bir oranında, hani şu meşhur söz var ya, bütün parçaların toplamından fazladır. İşte daha büyük bir oranında aslında biz çocukların, bebeklerin, gençlerin bedenleriyle, beden duyumlarıyla ve beden hareketleriyle buluşmasını sağlıyoruz. Fizyoterapistlik bu kadar efsane, mucizevi bir iş. Ama bunu reçetevari yaptığınızda asla bu doyuma ulaşamazsınız. Bunu da söylemek istiyorum. Tekrar toparlayayım. Konudan konuya böyle bağlantısal bir şekilde sizleri sürüklemiş olabilirim. Terapimin büyük ve büyük çoğunluğunda çocukların doğal halleriyle karşılaşması adına ortez desteğini bir müddet kenara koyarım. Terapim çocuklar için kendi bedenleriyle, kendi duyumlarıyla buluşma alanı ve buluşma vaktidir. O nedenle ortez desteğini bir miktar kenara koyarım. Ama gerektiği vakitte, gerektiği ölçüde o desteği gerektiğinde çağırırım. Bu videoda sizler için bu kadar.